Sir, nirok tini twmani bagwi oro phailaimani? Belai belai hambai. Puila ang chini phai man phaidano ang belai no hambai ma yapharo. Chwng tini phaimani karon ektai no, chwng chini phaimani candidate sir Jamatia no bwskang Tipra Mothani wngwi bwskang chong kwplai khaijak hinwi chwng chini ama kha kwchamni oro giyaoyani phailaijago. Tei chwng oro kaisa ya chwng Sibari o bo haino. Omo bai kheno phunugwi phailaijago ha. Chwng omo bai kheno biyaiwi chwng kwplai khaijadi hinwi sasawani hinwi posa khlai saroklaidi chwng phunukbailaijago tabuk. Acha, ege nirok boro amchaini phailaijakmani? Chwng wngkha, chwng Killa Tiris Bagmani, oro bising Kami Gital bisingni chwng chini oro phai manjak kha chini TWF, YTF, joto miliwini, regional miliwini chwng gari khungsa khlaiwi chwng chini candidate no chwng pass khlaijadi hinwi sasawani ba diyaiwani hinwi phailaijakmani. Ege nirok tini ni jorao mwtaio phailaijakmani hinkhe lukurokni bwskango twmar nirok kok kwcharna muchuk? Ang lukurokno omono kok kwcharna muchugo je nirok je chukmani twi je ta mondir hondi, Christian hondi, mosjid hondi, jotono diyai baijadi, bwskang chongmarino chini bubagrano naharwi kwplai khaijadi hinwi jotono phunukjaibaidi ba diyaijabaidi hinwi ang jotono no lukuni thani kobongmung. Karon chwngmani wngkha chwng chini candidate pass wngma hwnkhe bo bubagra pass wngmani, bubagra pass wngma hwnkhe bo chini Tiprasa pass wngmani. Hamjakno jotono jaga jaga alka alka omo bono diyai baijadi hinwi ang jotono no.